The Lord added to their number daily those who were being saved. Acts 2:47. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Being the Church was written by Ann Cetas and read by Rochelle Traub. Acts chapter 2, verses 36 through 47. Therefore, let all Israel be assured of this: God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Messiah. When the people heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the other apostles, "Brothers, what shall we do?" Peter replied, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. The promise is for you and your children, and for all who are far off, for all whom the Lord our God will call." With many other words he warned them, and he pleaded with them, "Save yourselves from this corrupt generation." Those who accepted his message were baptized, and about 3,000 were added to their number that day. They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. They sold property and possessions to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Being the Church, written by Ann Cetas. On a sunny afternoon, I drew with sidewalk chalk with the Sudanese family next door. We could hear singing coming from the house next to theirs, where a small group holds worship services. The young mom I was talking with was curious about what was going on, so she and I walked over and listened in. They invited us to gather with them. A young man, standing in a tank filled with water for baptism, spoke about receiving forgiveness for his sins and committing himself to follow Jesus. This was a unique opportunity for us to hear a testimony of salvation in the yard right next door. This group was being the church in our neighborhood. Jesus is building his church around the world. In the days before his ascension, he told his followers that he would send the Spirit to live in them and that they would be his witnesses to the ends of the earth. He would build his church through their Spirit-empowered preaching and teaching. And immediately, God began to add to their number daily those who were being saved. We can be a part of building Christ's church by being his church as we live out our faith in our neighborhoods and share with others what he's done for us. He gave his life and was resurrected so that we might be forgiven and have eternal life. And he'll help us learn how to serve others in his church today. Let's pray. Lord Jesus, thank you for your grace and your mercy, for forgiving our sins and welcoming us into your family. Fill us with your Spirit so we can be your witnesses right where we are. Use our lives and words to draw others into your church. Thank you, Lord. It's in your name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In what ways might God be using you to build Jesus' church? What more might you do? A terrekakl el blengur er Belau er chelecha er a bek el klebesei a mechuchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a mechuchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem, a diak el mukal secher er Belau er chelechang a di secherel a laok. Mo lechib a osengem er a laok e ng tommellau e osecherau. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 per pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders starting December 4th, then mark your calendars for Thursday, December 11th, with pickup available from 2 p.m. Pick up your fresh milkfish at Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only, or for your convenience, you can text or call 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub. Available for pickup on December 11th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting December 4th. Call 587-1289 or 587-5070 or text call 778-5156. This is a request for proposals notice from November 26th through December 18th, 2025, from the Palau Visitors Authority. The public is hereby informed that the Palau Visitors Authority of the Government of Palau is soliciting proposals from qualified contractors to provide the following service for fiscal year 2026. Marketing and Public Relations Agency for Japan. The specifications with the description of work, evaluation criteria, and all other requirements are available at the PVA office, and copies can be requested in person or via email to chloe@pristine.pw. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide cleaning services to the Ministry of Health and Human Services, Central Community Health Center, and the other community health centers. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by Community Health Centers Program H80CS02467 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 17th, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-07. Public notice is from December 2nd, 2025 through December 16th, 2025. Bidding period will be from December 17th, 2025 through December 31st, 2025. Proposals opening is January 2nd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. The Land Court of the National Judiciary, Republic of Palau, located in Teliu Hamlet, Peleliu State, in 149R23, and shown cadastral plat number 149R01. Ngiudel clan represented by Renguruel Herman Omelau, Talobad Eunice Oilouch, petitioner. Notice is hereby given that the Ngiudel clan, represented by Renguruel Herman Omelau and Talobad Eunice Oilouch, has requested that the certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngiudel clan, represented by Renguruel Herman Omelau and the Talobad Eunice Oilouch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court, so anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 16, 2025, or such objection may be forever barred. Date, November 11, 2025. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. A ta el uaisei tia subed el oltobed er ngii a Land Court, me a le uaisei tia subed el mo er a buai el kmo a Ngiudel clan el omtechei er ngii a Renguruel Herman Omelau me a Talobad el Eunice Oilouch a mla rullii a ongtir el oltobed er a certificate of title el kirel a mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el loidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el loidel a chutem, a kmal kirel el file a ultekengel el mo er a obis er a Land Court er a diak el bo lemeoud er a 16 el kebesengil ongeteruich me a ongeru el buil er chelecha el rak. A lebo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekengel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge, date November 11, 2025. A subed el kirel a chutem el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou el cadastral lot 054R02. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeskesuk clan, represented by Obak er a Mengellang el Ranier Dechor, me a Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngirios, Ngeskesuk clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, me a Ngeskesuk clan, represented by Bilung Marcia Okada, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtong er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekengel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekengel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice is hereby given that Ngeskesuk clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngirios, Ngeskesuk clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngeskesuk clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngirios, Ngeskesuk clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file in such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngetecherirt, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 109R24 and 109R25, 109R26 and 109R27, 109R28 and 109R29. Notice is hereby given that Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngetecherirt el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, Cadastral Lot Number 109R24 me a 25, 109R26 me a 109R27, 109R28 me a 109R29. A subed el mo er a buai el kmo a Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai me a Turang Maad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngirirs Bengudellulk, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State. Cadastral Lot Number 087R7, 087R28, R26, R22. Notice is hereby given that Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngirirs Bengudellulk el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, Cadastral Lot Number 087R07, R28, R26, me a R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau me a Ngirirs Florentina Nganangata, Ngirirs lineage, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai me a Turang Maad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed er a kemeldilel a Herman Mans Francisco. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibeduralei Robert Tuti, Rideb Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, Adelbeluu Damian Ibelas, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl me a Desbedall, el kmo ta er kid er a Herman Francisco el ngelekel a Francisco Blesoch me a Klerang Francisco, a mlo smecher er se er a November 24, 2025, me a bedengil a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a kemeldilel er a December 11, 2025, el ongeua el ureor, Thursday. Kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 AM er a tutau el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngchesar. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruker Jose Yao, e mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Rorbu Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Ngeang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek. Ruad Paulina Skang me a remerengel, Henry Euatel, Meribal Euatel, Chen Euatel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Obak Lorenzo Ngiramolau me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Rtruich Harperskang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirramtaui Uarang Ulitech, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Sugi, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Iechad er a Klubed Hito Renguul, Mary Rechirei, Nancy Renguul, me a Remerengel, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Deskim Tuti, me a Iris Tuti, Oteot Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola D. Sengebau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Erina, Marciana me a Haruich Telmetang, Yusim Sato me a Hatsko Sato me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tinai Tarkong, Jesse Lilau me a Jeffrey Tarkong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singeo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Jesse Tarkong me a Osmond Tarkong, Sandra Tarkong, Ngirablau Sambal, Patrick Aribuk me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Bedul er Chelkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er Chelkang el Hanai Ngais, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sandra Tulmau me a Temal Kloulechad, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Albina Timarong me a Faustina Armaruk, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbadel a Ngiraubisiu er Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a Felista Ulechong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Gerald Ringang, Leleng Miguel Iob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbadel a rengelekel a Kingsang Ngirabrak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, Dangel Ruluked me a Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Irrai e ng sbadel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Ionat Renguul, er a Christina Arsenio, me a Georgia Renguul, me a Rachel Makassar. Ngatpang e ng sbadel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbadel a Dirruldak Ochob Keting Ngiraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Melwert Metuchel, Sekeuang Steven Kiota, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Lester Rechucher. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiraterang, el kmo le mei a rengelekem er a Brian Teruo, me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Rechucher a mo er a Sie Orak me a Basilia Skras, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbadel a Lou Dilsepsis, Edela Roman Ridep, mosubed er a rechad me a rengalek, Mercy Sims me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el mdung a ngklir a bo lsebechel e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Tia subed el oltobed er ngii a Kangitsuchau me a Uodelchad Satski Florencio me a Mark Mabel er a kebliil er a Sechedui er a Teliu er a Beliliou el mesubed er a rokui el chederir er a kemeldiil el cheldecheduch er a ta er kid er a ngeleked er a Herman Francisco el mla moterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, el ongeteruich me a ta el kebesengil ongeteruich me a ongeru el buil, December 11, 2025. A kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el omuchel er a 9 AM er a tutau el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a Ngchesar. Aki mesubed er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu me mei me dechelim e dekedmeklii tia el chelsengul ngka el ta er kid er a Herman Francisco. Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Butelbai Frank Malsol, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngaraard aki mesubed er a Redor a Iterir Yutaka Mengloi, Odaol Mitsuhide Subris, Koel Dulei Subris, me a Ebil er a Merong Stomina Ruo, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Airai aki mesubed er a Edna Ikertang Raymond, Elizabeth Ikertang, Omikol Ikertang, Carol Ngiraidis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngeremlengui aki mesubed er a Siles Ngiralulk me a Apolonia Siprit, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngiwal aki mesubed er a Ngirudil Benito Obak, me a Dirudil Doris Mad, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Oreor aki mesubed er a Iechad er a Chemai Eliaiob, Uchelbil er a Kumer Segundina Asuma, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngirudil Benito Obak, me a Dirudil Doris Mad, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Francis Mear me a Obechou Linda Adachi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Maria Otto, mosubed er a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Iechad Ito Ngirabekuu, er a Kadwin Ito, me a Ngiratmilechol Dennis Ito, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Pota Ridep, mosubed er a rebebil er kau. Ngeskesuk Abraham Ngiruios, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Rosario Skilang, Morimats Kingsio, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Mark Mabel me a Nobuko Belaluk, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Lou Jackson Ngiraingas, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Herman Aling me a Kathy Francisco, mosubed er a rengelekel a Kintol me a Mechucheu me a Kembo Kenti. Mercy Isaol, mosubed er a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Iechad Rimirch er a Kemel, er a Robinson Rimirch, mosubed er a rebebil er kau. Sorang Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Beliliou aki mesubed er a Kemi Oyama, Sinia Miyoki, Ingol me a Harusi Ngiraked, Elmar Kemel, Teigo Florencio, Una Mona Richard, Barbino Rekemel, me a Sally Rekemel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Edmabel, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Ngeaur er a Chedmeseb Jesus Setsuo, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrasechesong Pascuana Tellei me a Helen Yamada, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu, e desa tia el chelsengul ngka el ta er kid. Tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, le ng klungiaol a subed a uchul, a diak bo lemekngit a rengrir e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid er a Herman Francisco el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Kangitsuchau. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Timothy Albert, Petrus Itelmong, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emis Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Herman Francisco, el ngelekel a Saito Baudong, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 24, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Ongeua el ureor, el Thursday, December 11, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai, er a 9:30 er a tutau e mo medakl er a Ngerngesang er a Ngchesar. Me a Melekeok e aki mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, me a Iluaiti Linda Temol, moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar e aki mesubed er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Dirrebis Madrei Kotaro, moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor e aki mesubed er a Rangem me a Uodelchad Elsie Adolf, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Sbesungel Masao Bedor, Oderai Toshie Kelderman, me a Enita Etpison, moutekangel el kasbesubed e mei me dekaingeseu. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Timothy Albert, Petrus Itelmong, Ngirabaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emis Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Herman Francisco el ngelekel a Saito Baudong, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 24, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Ongeua el ureor, Thursday, December 11, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai er a 9:30 tutau, e mo medakl er a Ngerngesang er a Ngchesar. Me a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Rechirei Osiar Spis, me a Reteluchel Sofia Skilang, moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard e aki mesubed er kau el Dwayne Tochi, me kasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Nana Ongalibang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Mary Mulei Akwon, mosubed er a rengelekel a Hermina e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Floriano Felix, e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabeth Takataro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Pauline Telams, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a Ngiwal e aki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me a Dirrachebicheb Mistika Olkeriil, moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Sikesol Alfonso Lochol, me a Dirrausbai Isabela Ngirmang, moutekangel el mesubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. E a Melekeok e aki mesubed er kau el Bechekeldil Akimi Thomas, Ngiraingas Biliani Thomas, Adelbai Along Thomas, Delegate Silverius Thomas, me a Buikiad Jeff Thomas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ostens Oktol me a Stella Oktol Tellei, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Emma Tosi me a Besi Tosi Melairei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar e aki mesubed er kau el Bautista Rechelluul me a Helmer Rechelluul, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Deborah Isaac, Inglor Melaitau me a Isebong Saito, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirratngerur Koreti Uasisang, msbedeterir a rengelekel a Hitora e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ki molturk er kau el Madraskesuk el Gabriel Uasisang, el mei er a ngelekem er a Pamela me a Carlslo Uasisang, me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngirmechesengel er a Melissa me a Ralph Sudo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Simane er a Esther, rengelekel a Bers, rengelekel a Maito, me a rengelekel a Noah, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Erulei er a Petrus Itelmong, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Rabin Ngiralmuut, Romana Ngiralmuut, me a Kebang Basalai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch el Chiruma Ngirmang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Irrai e aki mesubed er kau el Ungil Lora Rengiil, Remengesau Dave Orrukem, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Gloriana Ngata, Benita Mibuk, me a rengelekem er a Brigida Sidoi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Alfonsa Kadiasang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kubarii Elibosang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau e aki mesubed er kau el Orrukem, Maiwong, me a Kukong Sakasiro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Elbil el Governor Ilolang R. Vogt, me a Ucherutechei Faik Elbelau, moutekangel mesubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor a ki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirachau Harry Fritz, Hayato Sadang me a Lolita Gibbons, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dirrucheraol el Timothy Albert, Junior Albert me a Karla Polloi, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabrina Ngirucherong Osilek, mo outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Badechong, er a Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Angelina Ngiraklang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Herman Francisco a mo er a Obak Lochol Batros Basilio, Olikong Wilson Olblai, Diltachab Carmen Kib, me a Ribak Agnes Markungael, mo outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Klungiaol a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el mdung clear tia el subed a mo outekangel mei me dechelim er tia el chelebuul e a bo lak el sebechiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid rokui. Sain, Petrus Itelmong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodellel a Dirramuai a Tina Surad. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirachekelbai Kalisto Joseph, Ngiramuai Adelino Santos, Krekrii Aisamerael Samsel, Oilal Ernest Ungidobel, Abir Dialul, Renguruchel Isid Takisang, me a Ongeib Captain Arvin Raymond, el mesubed er a rebebil er kemam, dekauchad me a dekaukebliil er a Babeldaob, Eouldaob me a beluu er Oreor, el kirel a secherel a ta er kid er a Dirramuai Tina Surad. Ngka el ta er kid a mlo smecher er a beluu er a Merikel er a November 29, 2025, e mla mo ulterekokl el di mo mengemeldiil er a Merikel er a December 13, 2025. Me a le uaisei e di bo dodengei el bek el chad e doutekangel el kasbesubed er a delongeled e dengesuterir a rengelekel ngka el ta er kid er tia el mo mengulebongel el chelsengul a derrir. Omengud el udoud a omuchel er a December 8 to 11, 2025, el di mo er a blil a Marcela Santos el ngar er a Mokor, Oreor. Kom kmal mesulang e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el bek el chad me a telungalek er kid er aika el merael mei el ungil klebesei. Sain, Ngirachekelbai Kalisto Joseph. Subed er a kemeldiil, Dirraiechar Rebecca Rengiil. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Petrus Itelmong, Timothy Albert, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoi Miss Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Dirrariang Deborah Saito Baudong, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, el mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 16, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Ongeim el ureor, Friday el December 12, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai er a 9:30 er a tutau el mo sueleb, e mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok el ta el sikang, e mo medakl er a Techobei. Me a Melekeok, aki mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, me a Luaiti Linda Temol, me moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Ignacio Anastasio, me a Dirrebis Madrei Kotaro, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideko, me moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor, aki mesubed er a Rangem me a Uodelchad Elsie Adolf, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Sbesungel Masao Bedor, Oderai Tosie Kelderman, me a Enita Etpison, me moutekangel el kasbesubed e mei me dekaingeseu. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Petrus Itelmong, Timothy Albert, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoi Miss Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, el mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 16, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Ongeim el ureor, Friday el December 12, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai er a 9:30 er a tutau el mo sueleb, e mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok el ta el sikang e mo medakl er a Techobei. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Rechirei Osiar Spis, me a Reteluchel Sofia Skilang, me moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard, aki mesubed er kau el Dwayne Totsi, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Beches Ngirakeches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong Nana Ongalibang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Mary Mulei Aguon, me mosubed er a rengelekel a Hermina, e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Floriano Felix, mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabet Takataro, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Pauline Tellames, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Me a Ngiwal, aki dirrek el mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me a Dirrachebicheb Mistika Olkeriil, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Sikesol Alfonso Llecholch, me a Dirrausbai Isabela Ngirmang, me moutekangel mesubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. E a Melekeok, aki mesubed er kau el Bechekeldil Akemi Thomas, Ngiraingas Viliani Thomas, Adelbai Along Thomas, Delegate Silverius Thomas, me a Buikichad Jeff Thomas, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ostens Oketol, me a Stella Oketol Tellei, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Emma Tosi, me a Bessie Tosi Melairei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar, aki mesubed er kau el Bautista Rechelluul, me a Helmer Rechelluul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Deborah Isaac, Inglor Melaitau, me a Isebong Saito, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau, Dirratngerur Koreti Uasisang, me msbedeterir a rengelekel a Hitora, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ki molturk er kau el Madras Kesuk, el Gabriel Uasisang, me le mei a ngelekem er a Pamela me a Carlos Uasisang, me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngirmechesengel, er a Melissa, me a Ralph Sudo, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Simane, er a Esther, rengelekel a Bers, rengelekel a Maito, me a rengelekel a Noah, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Erulei, er a Petrus Itelmong, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Robin Ngiralmuut, Romana Ngiralmuut, me a Kebang Basechelai, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch, el Tsurumang Ngirmang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Irrai, aki mesubed er kau el Ungil Lora Rengiil, Remengesau Dave Orrukem, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Gloria Nakata, Benita Mibuk, me a rengelekem, me a Brigida Sidoi, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Alfonsa Kadiasang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kubari Elibosang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau, aki mesubed er kau el Orrukem, me a Iuong, me a Kukong Sakasiro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tamir Mengesau Junior, Uchelbil el Governor Ilolang R. Vogt, me a Uchelrutechei Faik Uchelbelau, me moutekangel mesubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor, aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirachau Harry Fritz, Hayato Sadang, me a Lolita Gibbons, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dirucheraol el Timothy Albert, Junior Albert, me a Carla Pelloi, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabrina Ngirucherong Osilek, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Badechong, el Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Angelina Ngiraklang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Tiraiechar Rebecca Rengiil, a mo er a Obakelchol Batros Basilio, Olikong Wilson Olblai, Diltechab Carmen Kib, Maribak Agnes Markungael, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul, e a bo lak el sebechiu e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Petrus Itelmong. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Rebecca Elbelau Elbelau Rengiil, el ngelekel a mle Bechekeldil Dirremasech Lamal Elbelau, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday el December 12, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e tuobed el mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok el ta el sikang e mo er a ked er a Techobei. Me a le uaisei, e a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldilel ngika el ta er kid. Ngiwal, aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Osikellil Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Etiterngel, er a Keturang Greta Etiterngel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. A Melekeok, aki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Bas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Oketol, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Melairei, Brengiei Elbelau Ongino, Ur Elbelau, Sheldon Elbelau, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trustee Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Makreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bad Thomas, mei me dekaingeseu. Dirrek el kmal sbadel a rengelekel a Dirramekar Demei, er a Madrasi Beklii Johnson Demei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Viviano Mad, Tami Ngiraulau, Ima Ngiraulau, Joyce Telau, Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desull Francis Lieb, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Madraiou Kalin Joseph, me a rebebil er ngii, er tia el kemeldilel a Rebecca Elbelau Rengiil, el ngelekel a Dirremasech Lemal Elbelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraingas, el Uchel Makreos, er a Uodelchad Ilong Marsil, Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, Deborah Sebalt, Ngetibuchel Uchel Makreos, me a Ukong Nakamura, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngchesar, aki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, me mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lily Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo, Umai Naruo Rubasech, Ertung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeruikl er a blai er a Omngiil, aki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me mosubed er a rengelekem, me a rengelekir a rengelekem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall, er a Dirrechetet Blanda Rdiall, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech, me a rebebil er kau, me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Elidechedong Pedro Mereb, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Dirrengas Setsko Techur, me mosubed er a rengalek er a Ngerengas e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii Alfonsa Pintorio, me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techuu Oib, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ungiil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheangel Semdiu Rechirei, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengereblunt Deborah Nakata, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delmel, er a Delfita Delmel, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Rebecca Elbelau Rengiil. A Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Project Ngiralmau, me a Ruby Brel, me a Valerie Mabel, me a Jackie Elbelau Masang. Aki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, Ngirmang Ngirmang Richard Alons, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Sato Rediall, Senopia Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, Keobel Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A tokubets el sbedek ngak el Ngiraingas Diliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, me mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Kuyuko Hiroichi me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmengang Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang Chance Kebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol Moded, me a Simane Williams France, er tia el chelebuul, me mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir. E mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Rebecca Elbelau Rengiil, el dibus er a delongeled. Ng klou a tereter me a mechesang, me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, me kede di kelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Signed, Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Sairong Iada me a Hermana Iada, el mesubed er a Senator Andrew Tabelual el kmo Antonio Iada el ngelekek, ngak el Hermana Iada, a mlo smecher er sel November 14, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a December 14, 2025, el sandei el sils, er a Santos Chapel er a Ngetkib er a Irrai, me mosubed er a rechedad me a rengalek me tirke el mo sebechir el outekangel el mei me dechelim e dekaingeseu. Subed er a osisiu el kemeldilel a Antonio Iada el oltobed er ngii a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Rebechall Takeo Ngirmekur, Elechuus Lorenzo Pedro, Iaoch Erdechor Tkoel, Dirrechemuul a Simako Teriong, Ngmal Lemiot el klou el chad, me a Dirrachelechong Isikel Ngiramur, el mesubed er tirka el chedemam el beldukl er eou e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Rdechor Isimang Bandari, Ebil Ungilreng Takao, Diana Jesus, rengelekel a mle Rdechor Mutsuo, Ngkeruk er Iaoch, Diana Jesus, me a Diluchur Jones, rengelekel a Tadao Ruluked, Obakrusong Teruo Tiokai, Odelchad Harumi Inao, Edwin Tiokai, Lucia Tiokai, me a rengelekel a Dirrauchur Yamada, rengelekel a Taitel, rengelekel a Mesmis, rengelekel a Maria Hambret, me a rengelekel a Obkal Taro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a rengelekel a mle Dirraidid, a Bilung Teriong, James Madracheluib, me a Ted Singich Sato, rengelekel a mle Orakidil Skesuk Skang, rengelekel a mle Orakidil Biep Sato, me a Fermina Saiske, olengit me mei me dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Maderangebuked Tamir Mengesau Junior, Martha Dever, Maria Hobson, me a rengelekel a Sariang Besebes, er a Harry Besebes me a rechedal, me a Rdar a Iterir Jerome Temengil, Ebil er a Merong a Adelina Blailes, me a rengelekel a Subris, mei me dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a Ilengei Rueram Inacio me a rebebil er kau, Elmis Mesubed me a rebebil er kau, rengelekel a Desum, rengelekel a Bechab, rengelekel a Darou, rengelekel a Birta Temol, er a Heidi Olkeriil, Manase Temol, Nathan Temol, me a rengelekel a Jacob Beloi, Lorenza Olkeriil, Mistika Olkeriil Pedro, Yusta Beloi, me a rengelekel a Ingais, rengelekel a George Ngirarsaol, rengelekel a Katosang, me a Maria Melaitau Benhart, mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Arbedul er a Ked Iekar, me a Paula Kumangai, olengit mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirturong Chance Ungiama, Ngirasibong Lakius Malsol, Ngiraklang Chance Kebong, me a rengelekel a Lukes, mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Rubiang Hiromi Nabeyama, me a Bedul Mers Arurang, Dilbedul Derbei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Sri Dario Meruk, Dirngerkiu Korang Ngirbleku, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Ngirongor Rikimechol me a Diltbekriu Benita Mechol, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirremengiau Ioko Kebekol, Ben Ngotel me a rengelekel Erungel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Kiati Ochob Ngiraked me a Dirrakerkur Nona Lui, mei me dekaingeseu. Ngermid a ki mesubed er a Olikong Delboi Ngirailengelang, Betki Antonia Ngirailengelang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerkesoaol a ki mesubed er a Senator Olikong Stephen Kuartei, rengelekel a Mineko, rengelekel a Boirang, rengelekel a Mechelbang, rengelekel a Oiterong, rengelekel a Merkungael, rengelekel a Siksei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Beliliou a ki mesubed er a Mayumi Smau, Diana Smau, Istu Smau, Tres Olkeriil, Rita Kikuo, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngirakidel Joseph Ngiramur, me a Dirrakidel Martha Ngiramur, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed er a kemeldilel a Antonio Iada, el ngelekel a Hermana Iada, el oltobed er ngii a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Rebechall Takeo Ngirmekur, Iaor Dechor Tkoel, Tulik Remeliik Ngchar, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Lemiot el Klolad, e olengit er tirka el chedemam el beldukl a ngklir er eou, mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Techur a Ngelengii Kasusiro, Dililau Lidia Blos, mosubed er a rengelekel Olngellel. A ki dirrek el mesubed er a Keraremiou Columbus Sakum, Jane Albert, mosubed er a rengalek, me a Emi Melel me a rebebil er kau, rengelekel a Toriang Debengek, rengelekel a Trek Disims, rengelekel a Iosier Dechor Belloi, rengelekel a Siangeldeb Dechor, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a Dirremeliekl Antonina Antonio, me a Ngirakebou Andres Madraisau, Ngiratmilechol Dennis Ito, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Bilik Kuartei me a Hanenore, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aimeliik a ki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Dirrengulbai Sariang Tmatk, Dereng Akiwo, rengelekel a mle Dirrengulbai Redol Etpison, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Rengechel Simon Derbai, Senania Mamis, me a Rurrudel Ngirchebab Bab Rengchol, Elid Kaisuiki Rengchol, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Helen Moros, Kerai Ngirmekur, Omelngot Kiku Ngirngesang, rengelekel a Yosie Dileon, rengelekel a Sieko Daniel, mosubed er a rengalek. Ebil er a Irikl Sadaria Ililau, mosubed er a rengelekel a Udelem er a Diungil, me a rengelekel a Cristobal, Dirrakeuii Koriang, Marcelino Augustin, Olikong Sinesio Augustin, Elena Temol, Mercy Temol, Ododi Ongrung, Ngemius Leonat, Christina Ionat, Antonina Techur, Veronica Techur, Mistika Techur, Dixie Techur, Janet Skebong, Jorinda Salazar, mosubed er a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a Ebil Edil Caroline Takada, Modengesang Rekemesik, Dirratublai David Mengesau, mei me dekaingeseu. Lourdes Reksid, Evelyn Singeo, Asun Inabo, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Arsenia Bilamang, Irikl Henry Takes, me a Ruchellem, me a rengelekel a Rubario, me a rengelekel a Simeon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Ngiraicherei Dwight Masami, Dirraicherei Berengei Masami, Dilremeang Damiana Sungino, Sophie Sid, Shelby Masami, Esperanza Fuanes, Ray Fuanes, Jay Fuanes, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Sechelong Sano Sebal, Dilsechelong Gloria Kikuo, Fidencia Tangelbad me a rebebil er kau, Olar Chelulk, Tamara Okabe, mosubed er a rechedad me a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a Apolonia Augustin, rengelekel a Oibs Armidal, rengelekel a Isaol Remengesau, rengelekel a Liosia, rengelekel a Tulik Bleso, rengelekel a Ngirchemat Roli, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Chelechuus Lorenzo Pedro, Ngetkebang Wong, Dirrachelong Isikl Kiramur, Deborah Pedro, Luisa Pedro, Puanani Pedro, mei me dekaingeseu. Dirrek el Tulik Remeliik Ngchar, Ebil Tulik Deol, Ngmal Lemiot el Klou el Chad, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, Dingelius Kres Isak, me a Dildingelius Brengs Adelbai, a mesubed er a Pastor Balkusan Dario, Dirrairung Siska Soaladaab, Salome Kirk, Olsing Ialap, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sumech er a Mei Ngiramur, Gary Ngirmeriil, Kenneth Ngirmeriil, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Merol Ngirmeriil er a Sinta Adachi, Melang Merol me a Ruchedemiu. Rengelekel a Antina Maui er a Eri me a Jocelyn Maui, Diliad Judy Ngirmeriil, Emil Ngirmeriil, rengelekel a Kamilus er a Maredong, me a Milaina, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Mitsko Rafael me a rengelekem, Spins Owens Otei, Christina Sumor me a rengelekem, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Matsko Philibert me a rengelekem, Carmen Tkel, Chin Tkel, Debbie Sebal, mei me dekaingeseu. Ngeaur a ki mesubed er a Tongo Gates, Rehina Subris, rengelekel a Takisang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ileakl el tokubets el sbedam a mo er a Severio Joseph, e olengit mei me dechelim e dekaingeseu. Tia el mulorrenges er ngii el subed a kemeldilel Antonio Iada el mo er ngii er a December 14, 2025, el Sandei el sils er a Santos Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Rebechall Takeo Ngirmekur, Elechuus Lorenzo Pedro, Iaoch Erdechor Tkoel, Tulik Remeliik Ngchar, Dingelius Kres Isak, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, Ngmal Miot Kloulechad, Dirrachemuul Simako Teriong, Dirrachelong Isikl Ngiramur, Dirrurodel Sairong Iada me a Ebil Tulik Diolengchar. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. He wants to keep doing what he's doing. I'm Lisa Brady, Fox News. The president defending his economic agenda. We're gonna make America greater than ever before, and we're gonna do it through a series of tariffs, intelligent taxes, and incentives, and our country has never been stronger. He says trillions in investments are pouring into the U.S., this during a roundtable with American farmers, where he announced $12 billion in aid, 11 now and 1 in reserve, for farmers from tariff revenue. Iowa farmer Cord Hollop telling the president what he's doing is working. You have a backbone to stand up to other countries for trade. You're getting things done. tax provisions. I'll be able to potentially pass on a farm to my children because of you. Today's event, part of a renewed push by the Trump administration to focus on affordability after Democrat wins in recent elections. Senate Democrats plan a test vote this week on extending Obamacare subsidies, a central issue in the recent government shutdown. President Trump just telling reporters, Obamacare is a setup to make insurance companies rich, and I want to pay the people, and I want the people to go out and buy their own health care. Some Republicans in Congress are part of a bipartisan push for a plan to reform Obamacare, but so far that proposal does not have backing from party leaders on either side. Texas Democratic Congresswoman Jasmine Crockett is running for U.S. Senate, just announcing her challenge to Republican John Cornyn, who's already facing a GOP primary, in addition to at least one other Democrat in the race. But earlier today, a third Democrat, former Congressman Colin Allred, dropped out of the Senate race, instead aiming for a comeback in the House. Stocks finish lower. The Dow down 215 points at the bell. The S&P and the Nasdaq also in the red. America is listening to Fox News. Three people are charged in a scheme to smuggle U.S. artificial intelligence technology to China. U.S. Attorney Nicholas Gangi announcing the unsealing of the guilty pleas of a Houston-based technology company, Hao Global, and its owner, Alan Hsu, for illegally smuggling or attempting to smuggle $160 million worth of high-value computer chips out of the United States. Calling this the first arrest and first ever conviction for an AI diversion case. Also announcing the arrest of two businessmen accused of violating U.S. export controls and smuggling laws. By shipping to co-conspirators in China those exact same chips Hsu admitted to smuggling. Stressing this tech is designed to train and run AI that can be used to direct military applications, including designing weapons and operating drones. Fox's Christian Goodwin. Officials disrupting the scheme to send the tech, which included NVIDIA chips, to Hong Kong by mislabeling them as adapters and adapter modules. A court clerk involved in the Alex Murdaugh murder trial in South Carolina admits her crimes. Former Colleton County Court Clerk Mary Becky Hill has pleaded guilty to obstruction of justice and perjury. She showed a reporter pictures of the crime scene, even though those exhibits were sealed. She then lied about doing so to a judge. She also pled to misconduct for taking bonuses and using her position to promote a book she wrote about the trial. She told a judge Monday she was ashamed. The judge sentenced her to 3 years probation and said if she had been found to have tampered with the jury, the punishment would have been harsher. Attorneys for Alex Murdaugh had earlier accused Hill of tampering with jurors, but during a separate hearing, while three jurors did tell a judge her comments about the case influenced them, 11 others said she did not affect their verdict. Jessica Rosenthal, Fox News. Recapping Wall Street, the Dow dropping 215 points. The S&P and the Nasdaq also lower ahead of a Fed meeting this week. I'm Lisa Brady, Fox News.